تجيناش يلا. عشان كرمال. طيب نعم. ماما تلسينا تكش شو فيديوهات ما لما دارا عشان يا نوضي نوح بيان مستدق نجي التم ماما جنجي مرام تشيشكو نجي تشيشكو كيبي لونا نجي دارا وي ما نيتا دي لجيز انتا سكيني سكيني نا siin on siis mul on XM0 noh, selle auto numbale siis mingi plus QS SQL War Machine siis R8 Bonnask siis P90 Sunspray siis MP7 Forest Debat Enneli A1-le Loreal Forest Augile Condemned UMP-le Labyrinth Startrackile Startrackile on siis 224 killi siis on Tech9 Sandstorm 28 killi siis on CZ Auto 9 Startrackiga on 358 killi 2000 Imperial MPS Deadly Poison Glock 18 Breach AKR Rebuild P250 Supernova Factory New see, need pole scratchid, need on Factory New see halvab P Bitfighter MVS-i klipsuga ja Bloodhound Coin no see ei ole skin nii, et teeme siis ühe deathmatchi ja taha et kasutame siis AP-d ja see sõttid nii Oroppa noh mu kood nelja hääled jäävad peale vä? Ma lootan, et väga ei jää sa mängid praegu vä? Mhm mingid relva lasud jääma no ta lase nagu terve salv korraga tühjaks nagu spray oota, ma panen akku No ma ei tea, nii, et kui mina siin mängin ja pean keskenduma, et siis äkki Egert räägid, mida ei siin taga tohtaks. Ode, et jah, et meil oli eelmine video siis uudiste video, et me plaanisime... Noh, suht nagu sõike, jah. Et me plaanisime teha Call of Duty ja kõike ja nagu... Nagu me võtlesime teha mingist, mingi näiteks kaks tõrdes ühte mingi snaipritega ja... Jah, see teine inimene on mängu. Tore inimene. Et, jah. Ma arvan, tolles tuleb päris palju videoid. Ja, jah. Nagu praegu ma ei oska väga öelda midagi, aga... Noh, jah. Et... Et mis sa arvad siis meie uuest introst? Päris lahe! Ma ei jobi läpid nüüd ära. See hette ei ole väga sattuna. Nüüd on. Ma otsin kood nelja maa. Nüüd on palju parem. Nii. Et... Te võite nagu... Tegelikult... Noh... No kui teil on see mäng olemas, see Call of Duty, et te võite alati mängima tulla või taate, me oleme alati olemas. Ja ütle siis server. Fun server 2366. Et see on see, kus meie alati mängime ja ta on päris äge tegelikult. Ja seal on, kas see toimub ka mappi vahetus, tal on mappil? Ei toimu. Nagu selles mõttes on ta hea, et see on üli hea map snaipertamiseks. Eriti üks osas üks. Me oleme räme proots, nagu lihtsalt, nagu, me olime seal Robiniga ka, et kesi mingi viie venna vastu on ju. Ja siis me mingi snaipritega olime seal, siis mingi vennal olid mingi akkudega ja niimoodi. Ja me tegime reigelt ära. Et, ma ei usu, et ta väga mingi laki peale ka oli, aga noh.
nojah , mina kasutasin enda pumba skill'e , tegelikult läks nendega suht rage'i . jah , no meil on nagu enda skill'id , nagu Robinil on pump , mul on snaiper . aga noh , CS-is on nagu vastupidi . aga jah , ma siis ma hakkan mängima enda uue arvutiga , Alienware'iga , sest ma andsin enda vana arvuti isale . jah , nüüd sellel ei tohi väga mingi lag olla , kui ma räägin . ma loodan . noh , asju . oota . et näiteks , kui teil on mingi Skype või midagi , siis me saame koos kord neile video teha . et meil Teams Speak'i pole , et . jah , no me ei saa . või siis siin mängus , et kellel ei ole Skype'i , see saab nagu lihtsalt nagu siin mängus rääkida . no , jah . sa tahad ka midagi öelda või ? et kindlasti tuleb veel uutest mängudest videoid . ja sponsoriks on praegu G2A.com . et minge sinna . jah , nagu ma kuradi kogun praegu raha , et mingi äge mäng osta , mul ei ole praegu väga . jah , et ta plaanib sinna osta CS:GO Rusti , aga noh jah , nendega läheb kaua aega , ma arvan . või tegelikult ma ei tea . nagu , aitäh . aga tegelikult on üks pood veel , kus te võite mänge osta . tegelikult äkki tahab sulle poe nime öelda , kui ta meeles on . kurat ei ole . Online Key Store . see on selle Inglismaa pood ja siis sealt saate kõige odavamad mängud , mida mina olen näinud . pood neli näiteks 9 eurot . nojah , muidu old price ehk siis vana hind oli siis mingi 20 euri , mis on nagu suht putsis . kuigi ma ostsin selle 50 euriga , aga noh , suva , nagunii ma olin mingi pro ja suht äge . nii et praegu on ta 9 eurot seal . jah , aga Robinil , me mängisime , aga Robinil oli see jama , vaata , ta sai endale uue arvuti ja asjad  et seal oli kood ja vaja panna , aga siis ma ostsin nagu nagu füüsiliselt , et nüüd ma ostan ilmselt nagu digitaalselt . mul on päris halvasti siin praegu . 10 killi ja 18 surma . no mul on 6 kill 11 surma . kuigi ma olen enda R700-ga siin , midagi väga head ei tule , aga noh  proovib ikka . siin mats kestab ka mingi 200 killini . kuule , iga kord , kui ma spaamin , ma saan kogu sama nagu spaam käib mingi , oota , ma report in selle jorsi ära . nii , konkreets , bandplayer , sundu spaam käib  nii . kuule , see on ulme , ulme vana on see . mingi häksi või ? jaa , tal on e-märk . ma ütlesin , et ta lasi mulle M4A4-ga lasi mulle . kus su jutt ? Sorry . Two hours later. Ma teen . ja kindlasti tuleb mingi kivo või siin ka , noh , ma ei tea , näiteks meil on sees koos mingi skin või . kui ta saab enda mingi tüüa . piisavalt nagu neid suupe tuleb näiteks . näiteks 20 soovi korral ma võiks ära jagada selle . saad see seti .
Нормально. Аллахабар. Ой-ой-ой, как он ведался. Ma ei tea, ma ei oska juba midagi rääkida. Meil tuli mingi uus vaataja juurde. Jah, kes on mingi räägib mingi araabia keelest. No jah. Allah habar. Aga, jah. Kui te nagu, kui te kirjutusid selle koha, selle appi, tähendab. Serveri. Jah, selle serveri üles, siis, noh, jah, nagu ma olen šekun avatud siin. Aitäh. Kurva. Kurva, te on nii maahul. Kumaaki. Homme on pühapäev. Suh. Pass. Ma ikkagi varem on mõni teine. Noh. Eriti pelada ei saa, aga noh. Pikki. Järgi see. Et räägi, et äkki sellest, et millest meil võiks nagu videot teha nagu kohe kahekesi. No, siis koos, kui ma saan endale, siis rastist ja nagu ma ei saa praegu neid väga lubad, aga ma kogun nii, et võibolla siis saan. Sa saad peid või kahte ka? No ei tea. Kas ma nüüd sa nii palju raha tuleb? Aga noh. No rast maksab 15 euri. Siis... Mis on... Siis TSKO maksab 10 euri. Ja kõik. Meil saab siin, ma saab siin tiim teadmets. Või noh, teadmets kohe läbi. Et Allah avar, jah. Nii, et ma lõpuks kohal oli 25, 38. Nice. Mis ta värki, jah? Mu otsas. Et see oli tänane video. Ma loodan, et ta mõnda. Ja kommenta. Tšaua! Tšaua!